Kõige rohkem oli puudus igasugustest korralikest viimistlusmaterjalidest. Riplaed, valgustid lugemissaalidesse, põrandakatted. Muidugi, mis puudutab näiteks raamaturiiuleid, need valmistas standard ja nemad suhtusid oma töösse korralikult. Riiulid peavad siia maani vastu, et me oleme neid seal juba, ma ei tea, kui mitu korda ringi tõstnud ja uuesti ühendanud ja lahti võtnud, kõik seisavad püsti ja on tugevad. Põrandakatted, noh, eriti puudutab see igasuguseid selliseid materjali nagu linoleum, et see oli ju ühte värvi pruun ja kui see alumine viimistuskiht oli halvasti tehtud, siis paraku ju põrand nägi välja konarlik. Nüüd kui natuke meenutada, siis põranda vaibad sai mitu korda käidud tehases Mistra, kes tegi tollal neid põrandakatteid ja kuidagi kukkus välja niimoodi, et kolorid kuidagi suundus sinise peale ja nad suhtusid sellesse tooni lõpliku tulemuse saamiseni tohutu. Sedasi korrektselt. Mitu korda ma käisin kohal, et kas see toon on nüüd ikka õige. See osutuski kuidagi väga meeldivaks, aga paraku ehitus käigus hakkas kuidagi teda kõrvale minema. See oli ju tollal kõik võimalik. Ja hakkasid hoopis teistmoodi partiid objektile saabuma. Küll roosa ja küll naljakas hall ja noh, sellega ju liikus kõik asi jälle paigast ära. Tegelikult see on ju kõik meie ajalugu. Me elasime ju teises ühiskonnas, olud olid teised, maailm oli suletud, kuigi mina olin juba siis nagu Soomes käinud ja koos IVN-maga raamatukogusid külastanud ja teadsin, mis on mujal maailmas, nii et eks süda sedasi tõmbles kindlasti. Mõne aja pärast osati kvaliteedile rõhku panna ja muidugi hakkasid ka paremad viimestusmaterjalid liikuma, aga häda oli jälle selles, et kui eelmisel perioodil oli meil raha ja polnud materjale, siis nüüd oli kahjuks vastupidi. Hakkasid ilmuma piisavalt head viimestusmaterjalid, aga objektil oli juba raha puudus.